Hello guys, welcome back to my another new video. I hope every one of you are doing good. First of all, friends, if you are new to my channel, please help me by subscribe, like and share my video. So in this video, I'll be showing you how villagers are helping one another for digging land to build a house. Since in the village, they don't get a machinery like JCB and all, so they do their work by helping each other using the manpower. Sabi friends, bosti te toh moikhan toh kam toh enai kore de, bosti te taikhan toh manu para enia modot kuri na, aro town toh hoishe koile toh hajira khan mangibo toh na, hoile bi bosti te toh eni free of cost para eni modot kure. Toh malik para toh bhat sat khilabo, etu hi na, cha sa khilabo, etu hi ase de, nohole etu sob taikhan hi modot kuribo, aro ghor bana bi, building bi till the end na, khotom nohoa tak, taikhan toh khotom hoa tak, taikhan para eni free para modot kuri na ghor khan bi banai di de. Toh friends, moi parishe koile toh ghor bana la video bi moi update kuri dibo. Hoile bi aji toh etu moi la dada la ghor, tai etia toh notun ghor shift kuribole karne etu bana ase. Aro etia cha khabole time hoishe. Cha toh like 12 ena te moikhan cha khan khilai di. Aro etu maiki khan toh cha sa banabo, bhat khan banabole modot kuri de. Eni moikhan la colony la household, every household la ama khan toh ahi jai de kam toh na. Moikhan namatile bi, taikhan toh enia kam ase de ena hunishe koile, eni ahi jai, moikhan toh ekjon ekjon ke kam kuri dibi na, aji toh ahibi na koina moikhan toh ena namate. Nijor bhabna kurina moikhan toh modot kuri de. Taikhan toh etu cha khan modot kure, aro mutha khan koa toh sob etu khan kam kure. Aro friends, sabi, moikhan toh kam kura time te etu gana toh use kure de. Gana kobo na, ki kobo na, etu ena mane shout out kuri na kam kure. Toh ena kurile toh taikhan ke alchi bi nalagibo, aro kam bi smart hoi jai na, phat phat kuri jai na, ena ase de. Toh etu toh moikhan la bosti manu la gana ase. Etu full etu gana hunishe koile bishi enjoy ase aro bishi bhal ase de hunibole bi. Hoile moi yate toh half hi kiba video kuri na ase. Aro sabi friends, moikhan toh mangso khan toh ena pakai de bosti khan toh na, rushi te thali thali na eneka ekta ekta piece, I mean, ena ena kuri na pakai toh ekjon manu ke ekta khilai. Kile mane sob ena rakhi dise koile toh kunuba age te kha khan para khai lobo na, toh piche khan toh napungchibo bi pare. Etu karne etu toh manu kiman ase eman count kuri na moikhan etu rushi te bandi na thali toh ekjon manu ke ekta dibo. Aro ena hoina serve kura khan bi cooking party khan bi munduk nai na. Etu pungchibo na nai, hobo na nai, etu bi munduk nai de, ena kuri dia toh ekjon ke ekta, ekta, ekta dibo toh sob manu bi pungchibo. Aro etu toh bishi bhal ase. Etu toh Naga manu khan toh hoi, alag bosti khan bi thakibo nijor la etu tradition culture na. Etu toh moikhan bosti manu khan toh enai chola ase. Etu moikhan la culture ase. Sob te moikhan toh etu community work na, eneka dangor dangor ena kam kura time te toh moikhan enai kuri de, mangso khan bi toh enai kuri. Etia ami khan etu bhat kha ase, bhat khabole time hoise. Toh mati la kam kura toh ami khan sob jani ase, eman etu toh mamuli nohoi na, bishi dukh pai. Hat para khundia toh etu karne bhat toh olop jaldi khalai dise. Aro moikhan la niyam ekta toh mati notun khundise koile toh moikhan kauri ekta toh kati de. Hoile guru thaka khan toh guru katibo, kauri thakile. Etu ekta toh eni moikhan toh murabo lage na. Means, eman dukh para kam kuri ase, toh takhan ke at least mangso toh khilabo lage na. Aro bhat toh, bhat khilai dia nai koile toh bishi dukh pa karne tahan bi kam kuribole interest bi nathaki jai na. Etia toh bhat bi khai loise, ena hoina takhan etia aro kam te takhan aro continue kuri ase. Toh etu kam kura toh evening till 4:30 tak kuri de. Aro kitiaba toh olop khotom hobole thakile tahan eni khotom kuri di de. Aro bishi rati hoi jaise koile toh upai nai, next din te continue kuri. Aro next din te bi eni ahibo tahan na. Pork bana khotom na tak eni modot kuri de. Kiman 7, 8 days hoile bi eni modot kuri tahan toh. Aro moikhan bi tahan para kura time te ena modot kuribo lage. Kunuba manu khan etu moi la video sai ase koile toh kunuba toh jani na bi thakibo de. Alag bosti te toh, bosti te hoile bi kam kura toh hajira loi de. Bishi bosti te na free para toh nakure. Ek din toh modot kuribo pare hoile bi nakure de. Kunuba toh ek din bi modot nakure. Hoile bi moikhan la bosti la niyam ekta bhal toh khotom nohoa tak eni free para tahan toh kuri dibo. Kam toh kitia bi hajira bi naloi de. Eni malik para toh kha lua etu ready kuribo etu ase. Nohole bishi safe bi ase aro bishi bhal niyam ekta bi ase. Moikhan toh ekjon ekjon ke bosti te bishi modot kure. Toh etu bosti te pua toh etu ekta ekdam bhal niyam na etu ekta ase de.